dalam
Bertambah lari kok jadinya kok kambangan. Emak Kecamatan Banda Sapuluh dalam daerah Rampasisi Pasar Kambang di tepi jalan. Mama tibana bunyi gerah kalau bumi takwik dek aye balik ke langit turun hujan mak iyo makan kanda ke kambang ayaji surang awak mendendangannya kau dapat ijo aja di tali tunggu di lurah kana juga iyo makan simpang ampe di kampung temo Pasimpang jalan ke pintu kabun luri jalan ke kampung Cino kandua siri kami karako sungguh bana saragi daun ndak ada mungkin secara noma iyo kembang emak kasan saya jiwa dan jadinya ke kembang emak tiok bakana lai dibari eko awi elok laminin padolati badan rasonyo sabana ke jam kereta api samini talai kata siun pasisi lain di bawahnya dah iyo makan anak rana balai lia hari Selasa nyoka balai berserak di tengah pasar bapasan ikan dalam air kau dapat umpan sesuai cara jolu buah indah ada iyo otuan pakan raba ada ulunya kini menjadi pakan kami ubek panama ada ulunya kini jadi buatan hitam iyo orang aku dan
Meninjau di lingkungan bukit itu rana nyetan juaraya te bawa berjalan Bulanda mama tuari saki kamala bintang minta kawa kalau bakabui alam nangkotam iyo makan agak batanang lamandangan ko iyo kito kabagurang kasih gambang namo lagunya jalele ko tabaabana bedo di guri ade duri di mau suntik tatanus dimintanya oh makan
Thank you.